Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in The Unexpected Man kiti hi explain in bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin bank khat ahung kimu in, hichea chun Chen Zhang kiti pa hi hiche bank a sum ladoh dinga chun ahung in ahi. Hitia bank sunga aboi lai pettah chun, pamlanga kon chun mi li hi mask ahin kitom uvin, avom in ahung kivon uvin, bank chom dingin ahung lut uvin. Meipum ahin kisadoh uvin, blank fire abol uvin, chutah le mipi ho chu aban opsah soh kei in, chule security khat jong chu a-oipo tah chu akappi uvin, amahon hiche bank chu control abol tauve. Hitichun hiche ho loi chun employee ho chu asum koinau chu ahonsah in, sum bag chu aladoh uvin, asunga sum um sese chu aban kihet soh kei uve. Chen Zhang jong chun imacha bol thei chom pon, hitichun atou den e. Bank natong khat pa chun khat hon sum alah kah chun hangsan tah in gangchel in alarm, emergency alarm chu ameh tan ahile, apet pet chun police ho chu ahung kitol jeng uve. Hiche chu khat pa chun amudoh phat chun, ipi dinga nameh ham, koi meh ham tin ahol tauvin ahile, hiche pa chu ahi phat in, theng le kile lang chun jep tin ajep in khat pa chu ajep lhu e. Agang leader pan jong aloi ho chu akou khom uvin, police ho ahung kah in jamdoh taute tin potdoh ding chu agong tauve. Pamlanga chun car vom khat aum in, hichea chu amaho chu potdoh diu ahi. Hitia kino thethua potdoh pettah u chun, Chen Zhang kiti pa chun achaina pen pa chu dustbin chu apeh khum uvin ahile, dustbin chu aleng in, hiche pa chu asep kha in tol a chun alhu e. Hitia alhuhna lam chun gang leader pa jong chu ama song kitang lha in, ahung kihei le mi jouse chun alim chu amu soh tauve. Chen Zhang kiti pa chun gang leader pa chu hoitah in ave in, amit let dan, ahoimo dan, anakui sao dan, akam neo dan thei ajat jat chu avetoh soh kei in ahi. Chen Zhang kiti pa hi a memory power ahoi lheh jeng e. Hitia mi khatvei amu ho chu aboncha ahet soh kei ji ahi. Hitia chomkhat avet jou jou u chun gang leader pa jong chu pamlang chun apotdoh in, aloi ho toh chun car chun ajam tauve. Khat ho apotdoh doh chun Chen Zhang jong banga poster khat chu ala in, gang leader pa amai soh umchan ho chu asun soh kei e. Amit toh anah chu ichan a kikah ham, amit ichan a len ham, ichan geiya gamlha ham ti ho chu abonchan asun soh kei e. Chomkhat jouvin Inspector Sun kiti pa lamkaina chun police ho jong chu bank sung chu ahung lut tauve. Ahinlah mi jouse chu akichaisan ahitai. Chuin police ho chun koitobang witness pe thei na um ham ati tan ahile, Chen jong chu gache in police ho koma chun agasei in, hiche gang ho lah chun a leader pau chu amai hoitah in kamu e, ahoi a hoimo ahi, alusil toh kilou a kilou ahi, hiche ven tin poster a alim jih ho chu avetsah e. Chule amaho hi mi li seh ahipouve, ahung lut chu mi li ahin, driver pa chun pamlanga angau ahi, aboncha chu mi nga ahiuve tin, chutah le agari number ho chu abonchan aseipeh soh kei in ahi. Hitichun police hon jong hiche gari number chu akhol le tauvin ahile, hiche gari chu amang ahi tin jong ahin sei kit tauvin akholdoh uve. Inspector Sun jong chu alung adong lheh jengin, chuphat chun amimu ho chu alim jihdohsah dingin adalha in, amaho chu hiche gang ho gari nung chu agadelpeh tauve. Police station a chun Chen kiti pa chun hiche amimu pa chu hoitah in aseipeh in ahile, khat pa chun hoitah in ahin draw in, ahin draw jou jou chun ama toh chun akibang chet jengin ahi. Alangkhat a hiche bank chom ho agari u jong chu mun khat a chun agamudoh uvin, ahinlah amaho chun gari chu akhel uva jam be kit u ahitai. Inspector Sun jong police station a chun ahung kile kit in, amilim jih chu ahung ve tan ahile, adatmo lheh jenge. Chule Chen chu atahsan pon ahi. Aman asei maimai mana hitia milim atahtah a ajihdoh diu chu atahsan lou ahi. Chen chun Inspector Sun koma chun, hiche gang leader pa amilim hi atahtah sanga hiche sketch kibol joh ahi, kilo joh ahi, atahtah ahi tin aseipeh kit in ahi. Hitia Inspector Sun in atahsan theilou phat chun, aman jong amit asingin Inspector Sun chu alim ho chu aseiyin khat pa chu ajihsah kit tan ahile, ahin jih jou jou chun alim chu ave uvin ahile, Inspector Sun toh chun akibang chet jengin ahi. Hiche phat chun Inspector Sun jong chu adatmo lheh jengin Chen chu ahin tahsan tai. Hitichun police hon hiche lim chu ahin mangcha uvin, gang leader pa chu ahin hol tauvin ahile, chomkhat jouvin hiche gang leader pa chu ahin man tauvin ahi. Hiche gang leader pa chu Ding Jiang kiti ahi. Ama kon chun aloi ho chu amat tha soh kei tauvin ahi. Police hon jong Chen kiti pa chu akipapi lheh jeng uvin, chutah le news a jong chun athang jeng tan, muntin a chun akithe thangin, ama jong amin athang lheh jengin, min ajui lele jeng tai. On man phat um talouvin, phat jeh hin min phone ahin bolin thudong ahin nei ji tauve. Hitia min ajui lele hi ama jong aning akihel lheh jengin ahi. Ajeh chu ama hina hi mi toh kitit lou, mi lah a lha theilou khat chu ana hi in ahi. Ahinlah hitia min abop lele jeng chu ama jong alung ahangdoh jeng tai. Chen kiti pa hin aminthanna hi agentheipi lheh jenge. Chuin ama jong office a, a boss pa office a chun agalut in, a boss pa koma chun, ipi dinga office sunga hi reporter ho nahin lhalut ham, katheida lheh jenge tin agasei. Ahinlah a boss pa chun aseiyin, ipi dinga chuho chu nalunghan ham, thilpha hi chu me, nang jal a min eiho jouse jong hetna i um thei tau, chutah le i company jong hung khangtou nalai ding tin asei. Chuin a boss pa chun Chen kiti pa chu promotion ape in director natoh chu ape tan ahi. Ahinlah Chen chun akilah nom pon ada in ahi. Chuin a boss pa chun, hichea na minthan mana hi promotion kapeh nahipoi, sotna pat a peh dinga kana koi sasa nahi tin asei. Hitia office a alel tan atoh jou chun Chen Zheng jong ajinu akipui in hospital chun anaopa Chen Mo kiti pa chu agave lhon e. Chen Mo hin akeng nasatah a ana kisuhkhah jeh a hi hospital a hi um ahi. Doctor pan jong Chen Mo hi in a pat a kijen thei ahitai tin permission chu ahin pen ahi. Chule doctor pa chun Chen Zheng koma chun, Chen Mo vang hi avang aphai, hitia akeng hung damdoh kit hi avang apha lheh jenge tin asei. Chen Mo hin computer repair shop khat ahon a, hichea chu asun ajam louva kitung tung jeng ji ahi. Hitichun Chen Zhen chun Chen Mo chu gari chun ahin puiyin adukan a chun nomtah in atousah kit in hilai mun chun adalha kit tauve. Ajingin police station a chun computer sese chu ban neichan khat khat in shutdown ahung che in mi jouse chu alung adong lheh jenge. Chuin a main screen sese bou chu ahung vah kit in hichea chun number tamtah hi kijih lha in ahung kivetsah e. Police hon jong aveuvin hiche vang hi virus ham khat lut hitante tiuvin hitichun kholgilna chu ahin nei tauvin akhol chan a chun hichea thil kijih ho chu Chen Zheng kiti chu tamtah vei kijih chu ahin mandoh uve. Chuphat chun amahon jong Chen Zheng kiti pa chu gangchel in akol uvin thil kijih hung ven nahe nam tin police station chun akou tauve. Chen Zheng jong ahung lhun lhun chun aman jong ave nei le asuhsah jong ahedeh chom poi. Chuin computer screen a thil kisun ho chu ahung kikhel kit in numei khat lim ahung um in hichea chun amin chu Flower Demon tin akisei in ahi. Hiche Flower Demon chun asei in hiche police station sunga computer system sese hi hack kabol ahi. Chule security pamlang hihen lang insung hijongle keiman aboncha ka control ahi tin ahin sei e. Inspector Sun chun kholdoh ding ati ahile hiche Flower Demon chun IP address jong chu ahin pe kit in hichea hin khol uvin neimatdoh poupou uva le tin challenge chu ahin bol kit in. Hiche IP address ahin pe chu hackers athem tah hon jong alona chu amo ahet lou chule koi bol ham ti jong amo akholdoh jou lou chi ahi. Hitia police station sunga aum chan u chu khatpa chun Flower Demon chun CCTV a chun amusoh kei kit in ahi. Inspector Sun jong alunghang in Flower Demon koma chun ipi nadei ham chule ipi dinga hiche hi nabol ham tin thudoh chu anei. Flower Demon chun ahin donbut in gangchel in namimat pau Deng Cheng kiti pa chu hin lhadoh uvin atin ahi. Ahinla police ho chun adonbut kit in Deng Cheng kiti pa hi mi phalou ahi, ama lhadoh na ding lampi umpoi, kimo lhadoh ponte tin anom kit pouve. Chuin Flower Demon in jong aphai, chutia kasei nanop lou uva ahile ipi kabol thei ham ivet diu ahi tin abonchau chun pamlang chu avetsah uvin, pamlanga na building mai chu ven tin avetsah uvin ahi. Hitia avet lai pettah chun a fifth floor chu bomb ahung pohkeh. Apetpet chun police hon adellut uvin ahinla vangphatpi in koima akisukha athi amang aumpon ahi. Hitia Flower Demon chalo chu Inspector Sun jong alunghang lheh jengin apetpet na amatdoh ding chu ahin ngaito in aloi ho chu anganse in gangchel in CCTV ho chu vetauvin koiham bomb koi chu holdoh uvin tin anganse. Hitichun amahon jong ahin hol le tauvin ahile Ding Rubing kiti nu chu ana hin ahi. Ama chu Ding Cheng chanu mama chu ana hi kit in. Inspector Sun jong alunghang behseh in police station a chun ahung kile kit in Flower Demon koma chun gangchel in nang toh Ding Rubing kiti nu hi police station a hung kisurrender lhon in, chutilouva ahile nakhonung kathai mong ding tin asei tan ahi. Ahinla Flower Demon chun olmo lou tah in ahin donbut kit in, tua jong bomb ni ahat cheh kakoi nalai e. Hijeh chun phaten kingaito uvin. Deng Cheng nahin lhadoh diu ham ahilouleh bomb chu kapohkehsah ding ham, phat kape diu ahi, kigel uvin tin phat chu ahin pe. Sun toh aloi ho chu jail a chun agache kit uvin, Deng Cheng chu agakimupi uvin, gangchel in nachanu umna chu neiseipeh uvin tin thudoh chu aganei tauvin ahi. Ahinla khatpa chun holiday jong ahin tipeh pon, imacha jong ahin seipeh pouve. Chuin police station a chun ahung kile kit tauvin ahile screen a chun Flower Demon chu ahung doh kit in hitichun thil khat ahin sei. Maths question kahin pe ding, chule a solve na ding phat jong kahin pe ding, hichea chu question ni hi Chen Zheng kiti pa chun a solve jou va ahile bomb umna ho chu kaseipeh ding ahi tin ahin sei. Akoma police IT a natong ho chun hiche Flower Demon chu aumna chu matdoh tei ding atiuvin akhol khol jeng uvin ahi. Hitichun Flower Demon chun question li chu ahin pe in, ni beh chu 30 minutes kah a akhut chai dingin ahin sei. Hitichun Inspector Sun chun amaho vel a dinga maths teacher them tahtah chu agakou khomsah in chule Chen Zheng kiti pa jong chun question chu ahin bol pan tan ahi. Muntin a chun maths teacher ho jong chu ahin kou khom uvin Chen Zheng chu kithopisah ding atiuvin ahi. Ahinla hiche pettah chun Flower Demon chun warning ahin pe kit in, iham tia hiche maths teacher ho chun Chen Zhang hi akithopi uva ahile bomb chu pohkeh ding ahi tin ahin sei e. Chen Zhang in jong achangseh a chun ahin bol in, minute 15 jou lang peh hin question khat chu ahin solve tan ahi. Chuphat chun Flower Demon in jong bomb umna chu ahin sei in, bomb khat chu museum a um inte tin police ho chu asol tan ahi. Chuin apetpet chun police jong akitoldoh uvin museum lang chu ajon tauve. Chen Zhang in jong aban question chu ahin bol kit tan ahile, achesa hinkho a Chen Mo toh aumchan ho chu ahin geldoh e. Chen Mo kitipa hi Chen Zhang sanga hi lekha jong them jo, pil jong pil jo ahi. Chen Mo in anihilna ho chu ahin geldoh in ahile, hiche chu amangcha in aman jong minute 1 kah a chun question chu ahin solve doh paipai e. A solve chaichai chun bomb umna chu ahin seipeh kit uvin, police jong gangchel in agache uvin apohkeh kah chun agaladoh kit tauvin ahi. Inspector Sun jong alunghang mongmong tan, khat in hitia kichepna a suhsol tousol a anei chu athima lheh jengin, chuin Flower Demon koma chun gangchel in hung kiphong in, achuti lou ahile kamatdoh nini le nom nasah lou ding, nomtun nachot lou ding tin warning ape. Ahinlah Flower Demon chu adeu poi, chuin question hatah khat chu pung makhai kah a solve dingin Chen Zhang chu ahin pen ahi. Ahinlah Chen Zhang chun hiche hi ahah behseh e, pung makhai kah a kijou ponte tin phat chu athum be in ahile, Flower Demon chun pung 1 sung chu ahin pe kit in ahi. Hiche question chu ahah behseh in Chen Zhang chun asolve thei tapon ahi. Chule hitia bomb kikoi thang chule amaho news jong chu muntin a chun akithethang soh tan. In langa um Chen Zhang jinu jong chun amu phat chun aman jong plan khat ahin ngaito in police station a chun ahung tan ahi. Chen Mo kitipa chun asolve thei ding ahet jeh chun inspector pa chu ahung kimupi in gangchel in Chen Mo chu aumna a pat in gapui uvin lang ama chu solve sah uvin tin ahin sei e. Sun jong chu alung adong lheh jenge, itia Mo chu lekha them jo ding ham, ama chu high school bep sim a tin asei. Chen Zhang jinu Gi kitinu chun aseipeh in, Chen Mo hi maths them tah chu ana hin ahi, ahinlah ama hi college ana che jou tapoi. Ajeh chu a insung uva hi sum le pai dinmun ahahsat jeh hin, apa hin achate ni Chen Mo toh Chen Zhen hi thakhat na school a college a asol jou lou ding jeh a chu lottery ana lahsah a, chea chu vangphatpi a Chen Zhang in ana kilahdoh a, Chen Mo hin ana kilahdoh jou lou. Chea chu college ana che jou lou ahitai tin aseipeh soh kei. Hitichun amani jong Mo umna chu agalhung lhon tan, adukan a chun agalut lhon in, Mo chu ahin kaidoh tho lhon in police station lang chun ahin pui jel lhon e. Chen Mo police station alhun lhun chun minute 20 bou aum tan ahi. Chen Mo jong olmo lou tah in question chu ahin solve tan, ahin bol tan ahile gangchel in imilou kah in answer chu ahin mu tan ahi. Chuphat chun answer chu Chen Zhang chu agaseipeh uvin agape tauve. Chuin amahon jong bomb chu hoilai um am tin adong tauvin ahile, screen message a chun ahung kisei in, hiche bomb chu mun dang a aumpoi, police station mama chun aume tin ahin sei. Chuphat chun mi jouse asoldoh uvin amahon jong police station sung chun bomb chu ahin hol tauvin ahile, apohkeh ding koncha chun mi khat chun bomb chu ahin mu in, pam lang chun asepdoh in ahile, pam lang chun apohkeh in, police station sung chu imacha ati tapoi. Chuin mi jousen a in lang akijot gam tan, Chen Zhang chun Chen Mo chu gari a chun agathah in, a store a chun agalut lhon e. Chen Zhen chun Chen Mo chu mun khat na chun akoi in, aman jong AC remote chu agahol tan ahile, hiche pettah chun Chen Mo chu a wheelchair a kon chun ahung dingdoh in, chair ahin kilahdoh in, Chen Zhang chu jep tin ajep in ahile, khatpa jong chu tol a chun akijam den tai. Alangkhat a police station a chun Ding Rubing kitinu hi holdoh ding ati tauvin ahile, news khat ahin mu uvin, Ding Rubing kitinu hi athina lhakhat lang ahitai, chule atahsa jong Ding Cheng in a chun akimu e tin news a chun ahung kisei in ahi. Police ho jong alung adong lheh jengin, hiche phat chun Chen Zhang chu agakimupi uvin thudoh chu anei tauvin ahi. Chen Zhang in jong ahin seipeh uvin, kachanu chu overdose a ana thi ahi, chule avuina ding phat jong kana neilou jeh a freezer sunga kakoi ahi. Nache tengle nahon neivuipi uvin tin ahin sei nalai. Police ho apotdoh koncha chun Deng Cheng chun, Chen Mo kitipa toh hin masanga chun jail a kana umkhom lhon e tin jong ahin sei. Inspector Son in jong Chen Mo kitipa hi ahin gingmo lheh tan, computer system hack bol a Flower Demon tia hung kiminvo jong chu ama hidingin agingmon ahi. Alangkhat a police a natong ho, IT a natong ho chun hiche IP address hung kipe chu Mo store chu ahi tin Inspector Son chu ahin seipeh uve. Store a chun Chen Mo chu Chen Zhang kivon in ahung kivon in, akhamul jong ahin kiho in, khatpa semin ahung kisemin ahi. Chule achesa jong chu ahin geldoh e. Chen Zhang jeh a hi ama jong university ana che jou talou. Chule Gi kitinu jong hi ama dongmanu ana hi a, ahinlah Chen Zhang toh ana kicheng kha ahi. Hijeh chun Chen Zhang jeh a hi ama hin mi jouse hi amu ding lom le amu theilou banga hi ana um jeh a hi Chen Zhang chunga hi phu ana lah ahi. Kum phabep masanga jong chu illegal software ana sem jeh a hi ama hi matdoh a um a, ajamna chu gari jong ana tah kha kit nalai. Ahinlah vangphatpi a chu ana sohcha a, chule kum 6 mama hi jail a ana um kit nalai mama ahi. Hitia aum sunga chu Jen kitipa hin thil jouse ana kilah tabanga aum ahi. Hijeh chun ama hin aphu lah a, ama chanvo jouse hitua kilah ding angaito ahi. Hitichun Chen Zheng chu bomb toh chun akan tha in ama jong Chen Zheng kisem in ahung kisem in a in lang chu ahin jon e. Hitia Mo chu Chen Zheng kisem a kisem a an aneh pet tah u chun Inspector Sun chun ahin phone in, Flower Demon kiti chu koima dang ahipoi e, Chen Mo kitipa chu ahi. Tua hi asur a kache diu kagamat diu ahi tin ahin sei. Mo jong akipatdoh in agache gon ahile Gi chun akham in anung lang chu ahin koi in ahi. Chomkhat jouvin Mo jong chu ahung doh paipai e. Chuin Gi chun ama vang kajipa ahipoi, Mo ahitai ti chu ahedoh tan ahi. Ajeh chu ajipa nam toh ama nam chu kibang lou ahi. Chuphat chun aman jong Inspector Sun chu phone abol in, kajipa hitapoi e, tua hung ding hi Mo joh chu ahitai, kajipa hi sur a chun akihen e tin mi jouse chu aseipeh soh kei e. Hitichun Mo dukan pam langa chun Chen Mo jong chu Chen Zheng dan in aum in Inspector Sun toh chun akihouvin ahile, hiche pettah chun bomb chu ahung pohkeh paipai e. Ahinlah vangphatpi chun police ho chun Chen Zheng chu ahin huhdoh uvin ahin puidoh uve. Chuin Inspector Sun jong hung kilamto chet in Mo chu khatvei chu akhen in, chuin police hon aman uvin jail a dingin apui tauve. Hiche jou chun achesa scene hung kivetsah in Jen toh Mo in university a dinga lottery alah pet chu hung kivetsah e. Chen Zheng in akilahdoh jou jou chun apa chun lekha ahin thot in, chihna thepna langa Mo sang jou jongle nangin hoitah a lekha nasim ding ahi, ajeh chu mi hetthemna, mi lungsetna kiti, mi khoto kiti hi ama umlou ahi tin ahin seipeh in, hitichun a film hung kichai paipai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin.